Kũkũ? Kũkũ, ndiĩsĩ kana twĩta kũkũlela kana twĩta kũkũmela kana. Eta Marc Cucurella. Na nĩ kameli ka nthĩ ya Spain. Kena ũkũũ wa myaka 25. Na ĩndĩ keĩtwa Harry Maguire wa Chelsea. Ĩĩ. By the way, Chelsea nĩyendete ũtethya ilabu mũno. Nĩ nosi yatethya timu Arsenal. Na Jorginho na mũndũ ũngĩ wĩtawa Kai Havertz. Lakini Arsenal meza Kai, kidogo watamsamehe. Nĩkwĩthwa ĩndĩ bado ndanesa ũvuma. Ĩĩ. Ĩkĩte jezi ya Arsenal. Lakini Kai Havertz esekie mũno na mathaũ aa manene manene. Twĩneenea ĩũlũ wa UEFA Champions League na mathaũ ma UEFA Europa League, kana FA. Ĩĩ. Nĩo matethya mũno. Lakini nthĩnĩ wa league, vau vaĩtha wĩa. Lakini pena thĩna ũmwe na timu Arsenal. Arsenal nĩwĩsĩ Mikel Arteta, nthĩnĩ wa Mikel Arteta nĩ coach wa timu Arsenal. Ĩĩ. Mũsimũnĩ mũvĩtu, anathaũkĩthasya na format ya 4-3-2. Defense, anathaũkĩthasya defense ya athaũki ana. Lakini kwa oyu, akwete ũthaũkĩthya defense ya athaũki atatũ. Vala ũnesie kwoneka ekĩa Thomas Partey. Ũla naĩ mũthaũki wa katĩkatĩ kwanza mũsimũnĩ mũvĩtu wake wa kwĩkwatw'a. Na kuma yĩla waũmĩie, nĩw'o Arsenal yavingiwe. Yu amũtũngie ĩtina fullback two. Na kĩu nĩkĩtumĩte timu Arsenal maĩka nesa, na mashabiki ma Arsenal mambĩĩa ũteta. Ũkasya mĩtandaonĩ, nĩmeũteta mũno na format ĩla Mikel Arteta eũthakĩthya timu ũsu Arsenal. Tuwe ngalĩkonĩ ya Marc Cucurella. Marc Cucurella nake ndenesa ũkwata mwanya nthĩnĩ wa kĩkosi kya Mauricio Pochettino. Ũsu nĩ coach wa kĩlavu kya Chelsea. Na yu anake ma Manchester United nĩmekisye ndeto kwa anake ma Chelsea. Menda mũthaũki ũyũ kwa nzĩa ya mũkovo, asaini athaũkĩe timu ũyũ wa Manchester United. Ĩĩ. Lakini ndikwona ematethya mũno nthĩnĩ wa timu wa Man U. Wasya namba ĩla nĩ kũthaũka namba 4, namba 3. Ĩla ĩthaũkawa nĩ mũthaũki Luke Shaw, lakini nĩ mũũmĩu. Na defense ya Marc Cucurella na mũthaũki ũyũ ũkwĩtwa Harry Maguire, na kina Lindelof, na vaa ngalĩkonĩ ĩngĩ Wan-Bissaka. Isu nĩ defense imwana sya Man U yonthe. Pethĩwa pena thĩna mũno nũndũ mũthaũki ũla strong nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ ya ĩtina ya timu wa Man U, no Wan-Bissaka peke yake. Cucurella wĩthĩa hiyo ni shimo. Ngalĩkonĩ ya Harry Maguire hiyo ni shimo ingine. Kũu wĩthĩa mũno mũno, Man U nĩmatonya kwasya mbao mechi mbingĩ. Ĩĩ. Ketha nĩmeũtegemea mũthaũki ũyũ ũkwĩtwa Marc Cucurella. Ngalĩkonĩ ĩngĩ nĩ kana anake ma Chelsea nĩmaendee na ũsima athaũki aingĩ sana. Chelsea nĩnesa kũeka ũthooa, yĩendee ona ũthooa, kũthooa, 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 kũthooa. Ve kameni kanavingie anake ma Brentford mbao 22 mũsimũnĩ mũvĩtu ketawa Toney, ka nthĩ ya Ũngelesa kena ũkũũ wa myaka 27. Ĩĩ. Na ĩtina wa kwĩthĩwa Christopher Nkunku, ũla manamũsainĩte na Nicolas Jackson, kwĩthĩwa Nkunku anaũmĩie. Yu nĩmeenda mũtetheesya kana mũthaũki ũngĩ ũkethĩa Jackson mechi yooma, nĩ paliwe mũthaũki ũngĩ sub. Na meona Toney, kameni kathaũkĩa kĩlavũnĩ kya Brentford, nĩkeũmatethya. Lakini ekatetele Toney. Pena mũthaũki ũngĩ wĩtawa Chalobah, wa kĩlavu kya Chelsea. Nake nĩwindwa mũno nĩ timu wĩtawa wa Bayern Munich, ala bado meũsiĩma mũthaũki ũngĩ wĩtawa Conor Gallagher, wa kĩlavu kya Chelsea. Kwoou timu siendee na kwĩvanga, kwĩvanga, nĩ kana ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ vena kĩkombe kya Carabao Cup. Ĩĩ. Kwa oyu kĩtawa EFL Cup. Na ĩndĩ Chelsea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mena mechi. Ĩĩ. Mechi ila syambĩĩe mũthenyanĩ wa ĩyo, nĩ kana nĩ mũkondo wa kelĩ. Vala ĩndĩ Chelsea methaũka na timu yĩtawa wa Wimbledon. Ĩĩ. Na mũthenyanĩ wa ĩyo mechi ila ithaũkiwe nĩ kana Spurs nĩmavetangiwe nthĩnĩ wa kĩkombe kĩĩ kya Carabao Cup. Okay. Vala makũniwe nĩ timu yĩtawa wa Fulham, maumie draw ya 1-1, na mathi nthĩnĩ wa penalties, makũnwa 5 kwa 3. Na kĩkombe kĩĩ kya Carabao Cup, ĩĩ, vaĩthaa mechi atĩ mũthaũke mũsyoke nĩ ũndũ wonaa UEFA Champions League. Wĩthaa nĩ knockout. Mwakomana, either of the two teams yaĩla ũsinda. Okay. Ũu no nginya wakwatĩkana mũsindi nĩ kenda mũsonge na mbee. Ĩĩ. Na nĩ kĩkombe kĩthaũkwa nĩ timu kuma nthĩnĩ wa Championship, ĩla yani ĩla ligi ya nthĩ vyũ kũya nthĩ ya Ũngelesa. Ĩĩ. Kũu nĩ kĩkombe kĩthĩawa na timu mbingĩ. Nĩw'o wĩthaa nĩ knockout, knockout, knockout. Vaingwa ngewa ya home na away. Mwakomana nĩ mwakimana. Na mwakimana ĩndĩ vaisongwa na mbee. Okay. Kũu ĩndĩ maũndũ mailye nthĩnĩ wa athiani wa nzani mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kũu ĩndĩ tũmutha.